Servus. So, willkommen zurück. So, wir haben jetzt die Controller getauscht. Ja, jetzt spielt der Maxi. Und wir haben schon, also, ja, das heißt wirklich, wenn wir herzeigen können. Oh, nein. Ein Stiegenhaus. Na, bleiben wir doch mal auf demselben Level, oder? Ich möchte nochmal schauen. Na! Ich möchte nochmal schauen. Stiegenhäuser sind immer sicher. Ach. Immer. Ja, nee, den. Oh nein. Ja. Oh nein. Dreh dich um. Oh Gott. Stiegenhäuser sind sicher. Sind sicher, ja, aber ich würd sagen, wir machen mal alles auf dem ersten Stockwerk durch, oder was geht? Ja, du Arsch. Wie man's halt so macht. Du bist da der Rätsellöser. Ja, genau. Das ist kein Zelda, du scheiß mir. Ja, kein Zelda. Was, was? Okay, mach mal, tu das einfach top wieder weg. Okay. Wir haben jetzt eine Map, tu mal die Map. Mal sehen, was da los ist. Ah, da zeichnet er. Ah, das ist der zweite Stock. Zweiter Stock. Zeichnet der ein, wo man rein kann und Der zeichnet da ein, wo man rein kann, das ist cool. Und da ist Stiegenhaus in der Mitte. Kann ich das herzeigen? Nein. Und da vorn waren wir noch nicht. Wo waren wir? Da außen, oder? Wir sind außen rumgerannt, genau. Ah, da sind wir reingestiegen, da rechts oben bei dem roten Pfeil sind wir reingestiegen. Du, ich zoom mal rein. Ja, genau. Zeig's den Zuschauern. Ja, genau. Geil. Okay. Ah, da haben wir aber nur eine Tür vergessen. Wenn du nochmal schaust. Die Tür, wenn man reinkommt links, die haben wir vergessen. Stimmt. Wobei die mit Sicherheit auch zu. Ja, jetzt schauen wir mal, was da noch so ist. Aber schauen wir Da waren wir noch nicht, genau. Ah, okay. Ich hoffe, dass man da nirgends rein kann, damit man gleich wieder zur anderen Tür kann. Damit die Spielzeit Die Tür wieder vorbei ist. Wenn ich wieder wechseln kann. Ja. Wie lange haben wir noch? Laufen. Verdammt! Das waren 10 Minuten jetzt locker. Oh Mann. Da geht's ins Stiegenhaus. Ja, genau. Waren noch nicht drei Türen? Nein, ist wurscht. Jetzt gehen wir wieder durch. Oh shit, achso. Ich verdruck mich immer, es ist so ungewohnt. Voll, und auch das, dass er sich so blöd dreht, gell? Ja. Das ist echt geschissen gemacht. Vielleicht kann man das eh umstellen. Ah, da sind wir hergekommen. Da war das Viech. Ja. Ah ja. Aber sie schaut da auch schon wieder so am Boden, als tät noch was da liegen. Ne? Ja, sie schaut aus wie ein Viech. Das ist irgendwie ein Hingucker. Und nehmen tut man auch was mit dieser Aktions... Was ist da eingestiegen? Nehmen tust du alles mit dem rechten Knopf da. Okay. In dem Fall B. Ja, dann gehen wir da rein. Oh, shit. Hab ich überhaupt so viel Mun? Wir können auch. Los! Ah, shit. Was ist da los? Das ist so drei oder vier. Okay, Alter, sechs Kugeln. Vater. Und da ist noch was. Da ist noch was. Da hin! Oh Gott. Ich renn jetzt mal da entlang. Ah! Ah, jetzt hast du wieder drauf gedrückt. Oh Gott. Das kann was werden, Max. Also rechten oberen Schulterbutton, genau. Oh nein! Ja, ein bisschen noch. Ey, du bist gestorben. Cool. Ja, wir sind richtig gut. Okay, das gibt's ja nicht. Wir haben doch Riddle Mode. Ja, das gibt's ja nicht. Vielleicht sind die Gegner stärker beim Riddle Mode. Wir hätten beim Riddle Mode einfach leichter einstellen sollen. Fangen wir nochmal an. Echt? Wenn das jetzt schon so losgeht. Ist ja nur, weil du die Steuerung nicht kapiert hast, oder? Ja, dann passt. Dann mal Continue. So du sagst. Ist ja wurscht. Solange ich Continue drücken kann. Stimmt. Frage ist, wo kommen wir jetzt wieder? Ah, okay. Mal schauen, ob ich überhaupt. Ja. Hey, ich geh durchs Fenster. Gute Idee. So, das haben wir jetzt sehr schnell erledigt, weil einfach viere rennen, die Map holen. So, nochmal zurück. Jetzt sind wir wieder da. Wir haben nochmal bis zu dem Punkt gespielt, wo jetzt die Hunde kommen. It's unlocked. Ah, deswegen. Oh, really? Vorher. Ah, shit! Drei. Vier. Ah, wow, super, fuck. Geht's noch? Ja, lauf mal ein bissel weg oder so. Schieß nieder! Jawohl! Aber da ist noch was. Hörst du das? Ja, lad noch. Ja, wie ladt man da noch? Weiß nicht, vielleicht der obere Knopf, der ist für nichts gut gewesen bis jetzt. Oh, shit. Ne? Wie geht's erstmal? Nein, ich kann, keine Ahnung. Wie geht's sonst? Hey, blau, super, blau ist super. Blau war ma aa grad noch. Uff das stoßen ma aa, Prost. Ich hab nix. Du hast nix? Nein. Dann hol dir was. Bin am Vertirschten. Am Vertirschten. Was bist du für Gastgeber? Zu dir komm ich nimmer. Ja. So. Ich hätt's gern. Was Starks. Zweimal die stärkste, bitte. Oh Gott. Oh shit, da steht was. Okay. Danke, sehr aufdringlich. Was mach ich auf? Die Klammernmaschine. Tu ich nicht. Hä? Was, hä? Bist du jetzt draußen? Ja. Okay. Schauen wir doch mal, wo's da hingeht. Hä? Ich bin da wieder. Also. Damn it. Ach so, bist du wieder falsch gerannt. Da, Prost. Nein, nein, jetzt sind wir das erste Mal durch die Tür durchgekommen, deswegen. Prost. Danke. Gut schmeckt's. Okay, die Hunde, die sind dann quasi da einerkommen jetzt. Seitdem wir das Viech gefunden haben. Jetzt ist die Musik da weg. Also dieses komische Geräusch. Sehr gut. Geht's da hin? Das ist ja irre, dass da schon so grausige Zombie-Hunde unterwegs sind. Irgendwie geht mir das recht schnell. Das Silent Hill 2 war viel stimmungsvoller aufgebaut am Anfang. Das stimmt. Jetzt sind wir schon wieder da. Ja. Aber wer weiß, vielleicht ist da jetzt auch was anderes offen. Oder bist du einfach jetzt grad im Gras gerannt? Gras. Dass du's gecheckt hast. Nein, da ist noch was offen, siehst? Wo denn? Die Tür, oder? Die da daneben, hätt ich gemeint. War die. Ah, nein, Blödsinn. Da steht Closed, steht ja da. Kannst du nicht lesen? Kannst du nicht lesen. Ja, da waren wir doch schon. Hey, coole Monster. Ja, im zweiten Stock waren wir noch nicht. Im zweiten Stock waren wir noch nicht. Shit. Schauen wir mal auf die Map, ob wir da jetzt wirklich alles durchgeschaut haben. Da sagt er. Okay, das ist zu, das ist zu, das ist zu. Da sagt er, dass was zu ist, oder? Da ist ein Tor. Dort ist was zu. Ja. Im Prinzip. Ich glaub, wir müssen mal auf. Die Türen kannst du noch alle anschauen. Ja, die werden zu sein. Ich mein, ich schau da jetzt nochmal durch. Also die da. Die ist zu. Blocken. Die da. Oh, die scheiß Hunde, die stressen mich Vollgas hier. Dann bleibt eh nur das, wo man aufgehen kann. Und das darf da gewesen sein. Ja. Ja, ja. Schau, in Amnesia muss man immer runter, da muss man immer auf. Ja, auf ist auch nicht besser. Runter kann man nicht. Phänomen. Ja, da kommen jetzt auch wieder voll die Viecher, aber. Ah, shit. Also, Right Shoulder Button und A spammen. Oh Gott, da kommt was anderes. Da kommt was anderes. Na was? Vor allem wo? Kannst du schauen mit der. Nein, das geht überhaupt nix. Ah! Da, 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 da! Schieß! Ah, ich hab nix mehr. Lauf! Ah, der falsche Knopf. Lauf! Lauf! Ja, geh irgendwo rein. Damn it. Ja, bloß wo? Ja, da, da. Dog is broken. Da. Ah. Ah! Ah! Geh wieder raus. Geh wieder raus, ja, geh wieder raus. Geh raus. Oh Gott, wohin? Nicht wieder zurück. Vieri. Ah, ist das zurück? Ja. Okay. Nein. Gott, das macht mich fertig. Das ist umgekehrt jetzt. Hätte so geht's, oder? Ja. Na, du warst grad drin! War ich grad drin! Jetzt in die Richtung. In die Richtung. Da rechts. Du musst umschalten auf das Messer, oder? Ja, genau. Ja, man kann ja davor rennen, das ist. Ach, das macht mich fertig. Haben wir jetzt schon kein Muni mehr, oder was? Nein, eben, deswegen sag ich ja, das war völliger Nonsens. Ah, fuck. Und vor allem, das waren jetzt erst Hunde. Ach, shit. Ja, die bringen jetzt da hinter dir. Drück einmal LB und dreh die Kamera. Ja, genau. Ja, super, es switcht wieder zurück, oder was? Okay. Jetzt bring doch mal die, das sind doch eh nur so, die mit dem Kopf so nach vorne. Die können bestimmt. Jedes Mal. Ja, bring jetzt um. Was ist denn das? Warum ist denn das so hell? Soll's da so hell sein? Sehr gut. Hauen zusammen. Ich glaub, dass da von hinten auch noch was kommt. Was soll denn das sein? Ja, der Riddle Mode, der leckt mich am Arsch. Shit, hinter dir. Hinter uns rennt auch schon wieder was. Dreh dich um. Ich mag da aussehen. Ah, jetzt sind wir wieder am Anfang, oder? Ich weiß nicht, ich kenn mich da nicht aus. Das ist wieder die blöde Kamera so. Also, man muss sagen, man muss echt sagen, sie haben ja. Na, da sind wir doch hergekommen, eindeutig. Sie haben ja gesagt, dass das Spiel voll gut bewertet ist. Ja. Bis jetzt, muss ich sagen. Ja. Ja, ich find's schon cool, ehrlich gesagt. Boah. Ich möcht nur mal wissen, was ist da. Also in diesem Gebäude hab ich ja schon mal vor Ewigkeiten gespielt, aber. Ne, ich find's halt, du wirst halt eingeworfen und es ist alles hell. Und du siehst die ganzen Monster und es ist einfach eine ganz andere Geschichte, wie wenn's halt finster war oder so. Die Soundeffekte sind schon saugeil, aber auch das Kampfsystem und alles, nein, ja, danke. Das ist natürlich der Wahnsinn. Du weißt nicht, sollst jetzt kämpfen oder sollst rennen und. Also ich geh jetzt mal nach links. Ja, geh mal da, weil da ist nix. Schauen wir mal. Genau, weil da ist nix. Das Allerwichtigste. Ja, da gibt's ja keine Türen mehr dafür. Ja, vielleicht. Also die Tür. Ah, shit. Ah, shit. Da sind wir in der Lobby. Ich schau da drin nochmal. Ah, jetzt mal! Damn it. Da sind wir eben, da sind wir wieder in der Lobby und das gefällt mir auch nicht. Hey, hast du nicht was dabei? Was für Pistolenmuni. Pistolenmuni. Der nackerte Dinosaurier, der halbe. Ja, das ist echt. Zach. Ja, wahrscheinlich ist das eh nur dazu da, dass man in die Lobby kommt. Ich würd jetzt mal den Hund umbringen, der da drin ist. Ja, genau. Wie geht's denn deiner Gesundheit schon mal im Inventar? Naja. Ja, vielleicht ein Hund, vielleicht überlebst du einen Hund. Hab ich irgendwie was zum Supplies? Was ist das? Schlüssel. Dad gave me this pendant. Examine. Sechs. Jewel. Like a little red tab. Nimm die Red Tablet. Use. Tu mal auf Use. Das ist sicher ein Health-Ding. Ja, ich kann nix machen. Use. Usen. Can't use that here. Ah, hier. Okay. Hier. Kombinieren mit Schlüssel. Das ist so Resident Evil-mäßig, gell? Combine, use. Ja. Beim Resident Evil hab ich nie so wirklich was anfangen können. Ja, das überlebe ich niemals, never. Auf geht's. Ja, weil du überlebst das. Überlebe und wie ich das überlebe. Ah, ja, meine, aber. Aber ich glaub, dass dir der mehr weh tut wie du ihm. Das glaub ich auch. Jawohl. So, was hat er mitgehabt? Nichts. Aber er schaut. Ja, sie schaut. Ja, vielleicht ist er da. Hey, da ist was. Was war denn das? Ich weiß nicht, die gehen immer voll schnell weg. Supplies? Supplies! Beef Jerky. Beef Jerky. Was ist das? Super. Was ist das? Für die Hunde. To distract monsters. Shit. Du bist im roten Bereich, Mann. Ja, jetzt spielst du dann weiter. Ja, genau. Ey, wieso gibt's denn da nix? Ja, lots of stuff. Wieso ist da kein Medicine? Stuff. Ja, genau, den Hund bringst du auch noch um. Das war sowas fürs Licht. Fürs Licht? Ja, für die Wirscht. Für die Wirscht hinaa fürs Licht. Ja, Licht gibt's echt viel in dem Spiel. Ja, da gibt's doch immer so Äxte da, ja. Vor allem, wir haben noch nicht einmal unsere Taschenlampe, was ist mit der passiert? Ja, stimmt. Das ist alles komisch. Du bist komisch. Ja, dann müssen wir wohl in die Lobby. In die andere Seite. Müssen wir in die Lobby. Nein, war das nicht da? Nein. Doch. Doch. Ja, sollen wir das in der nächsten Folge machen? Nein. Das ist wieder super lange. Ja, das Oh, shit. Jede Folge ist bei dir super lang. Hey, Brot! Vielleicht kannst du da Health. Überall. Ja, nein, ich mag jetzt Brot. Jetzt bread. But I'm not hungry. Was sagst? Ich bin nicht hungrig. I'm not really hungry. Alter, du hast grad, was weiß ich, wie viel Blut verloren. Natürlich bist du hungry, du Blöde. It's bread. Was? Song? It's bread, it's bread, it's bread, ja. Gegen die Hunde. Ja, da ist nix. So, jetzt müssen wir aber die Folgen beenden. Ja, passt, dann geh da nochmal rein. In der nächsten Folge, dann schauen wir, was da im Foyer los ist. Servus. Servus.